Hello, sati bhai khan. Apni khan sob ke welcome kuri ase moi laga channel te. Moi aji WhatsApp tricks khan olop loi kena ahi ase. Moi apni khan ke etu kinika tricks tu kinika kuribo etu one by one moi apni khan ke dikhai dibo. To chalo eta shuru kuri dibo. Te first te ki ase koile, eta apni laga favorite group, WhatsApp group nohoile ba kunuba manu, mane apni daily hudai mane chat kore nohoile ba apni comments khan check kore na, information khan check kore, to etu tu mane WhatsApp laga first top most jaga te rakhibole karne, upor te rakhibole karne kinika kuribo, mane ekdam easy pra search kuri thakina phat pabole karne na, etu kena kuribo etu dikhai dibo. First te apni app khulibi, WhatsApp app. To suppose yate apni laga ene kobi ekta group, apni la ekta group ene yate example itu ene kotha kotha itu lobo de. Itu group ase. To apni itu group tu eta niche te ase na tai na, to itu top most te pothai dibo lage. To itu group tu apni upor te pothabole karne ki kuribo lage koile, apni yate long press maribi. Itu piche te upor te dikhise na, itu wall pin nishina, tate ekbar click kuri dibi. Itu eneka click kuri dia piche te apni upor te sabi, tate upor te hoi jaise. To itu tu apni pra para tak apni chat kuribo na, nohoile ba ki kuribo hoile bi to niche te najai jabo, tate he pabo na. To apni sabole check kuribole short te yate pabo. To eneka wall pin mara nai koile tu mane niche te jai jabo na, apni olop sarise koile. To itu wapas keneka ghurai dibo koile yate aro long press maribi aro same jaga te click kuri dibi, to tai niche te jai jabo. To itu first wala tu tate khotom. Aro next ase, mane apni ekta group te apni message pathaise. To apni laga message ke kiman jon manu pra sai loise na, itu sabole karne ki kuribo lage koile, group te click kuribi. Suppose itu moi pra ene, itu moi pra kotha message ase. To apni yate message logote long press maribi, three dots ke jabi upor te, right corner te, tate click kurise koile itu piche te info upor wala tate click kuribi. To yate dikhai dibo apni laga message ke kiman jon pra saise, yate sob ulai ahibo. To kunba pra koi, apni la message to moi dikha nai to na, eneka koise koile bi apni husa bi tai pra apni laga message tu saise na nai, etu janibole karne eneka same kuri kena apni tai pra husa koise na misa koise tate apni thuri lobole paribo. Next te ase, apni kunba ke chat kuri ase, ekdam secretly na, to etu tu apni ene lukai kena he secretly chat kuribole aru manu khan para kunba khan para mane khulibole naparibole hisab te apni etu tai laga chat tu, tai laga etu account tu kinika lock kuri kena rakhibo. Etu bi fingerprint lock na, etu kinika rakhibo koile apni etu open kuribi. Aru suppose etu niche wala moi select kuribo, tate long press maribi aru three dots ke jabi upor te, ena kurina tu tate niche te etu line niche ke sabi, to lock chat ase, tate click kuribi. Etu piche continue jabi. Kurina tu apni yate face lock nohoile ba fingerprint lock tate na, etu okay kuri kena tate lock kuri dibi. To etu eta moi laga mobile te eta fingerprint lock kuribo laga mane facility nai, etu karne etu na ula ase. Hoilebi apni khan kunba khan ke thakise koile, nohoile ba face lock khan thakise koile tate ulai jabo. Apni tate set kuri rakhibo lage. Etu piche te apni ketia tai etu manu logote apni chat kuribo koa time te apni fingerprint loi kena unlock kuri kena he chat kuribo paribo. To manu khan pra, sati bhai khan pra, kunba khan pra check kura time te bi tai etu manu kun ase, tai ki chat kuri ase koina tai ke check kuribole dabai lebi, apni laga fingerprint nathaka tak to etu khulibo naparibo. Next te jabo. Ama khan image khan, mane sadi khan logote kun ba kun ke hoile bi ama khan photo khan tu WhatsApp pra pathai do na. Hoile bi tu besibhag tu etu low quality te jai. Hoile bi tu setting kurise koile high quality te jabo. Etu karne tu high quality te mane bishi sapha na, sapha kurina photo jabole hisab te ki kuribo lage koile WhatsApp khulibi. Etu piche te suppose apuni ene etu manu logote mane photo pathabole ase. To moi etu photo pathabo. Example, etu photo eneka select kura piche te etu upor ke sabi to, upor te saise koile tate HD koina likhi na ase na. Tate click kuribi. To apni la photo tu etu direct ena send kurise koile tu standard quality te jabo. Olop low quality hobo. Etu karne HD quality etu select kuribi. Etu piche te apni send kuribi. Etu send kurise koile apni pra etu send kura photo tu ekdam HD quality te, ekdam sapha quality te eneka jabo. Next ase, unknown number para WhatsApp call khan nohoile ba etu khan message khan ahi thake na. To etu calls khan ahe unknown number para. To etu bishi irritating lage na, moikhan ke disturb hoi, ki ki hoi, jana manu bi nohoi na. To etu silent kuri dibo lage etu. Etu keneka silent kuribo na? Etu unknown manu ke mane silent rakhibo karne ki kuribo lage koile, example, apuni etu WhatsApp app tu khulibi. App khuli kena apuni upor te three dots ase, tate click kuribi. Etu piche te setting te jabi, last wala etu setting te click kuribo. Etu setting te click kura piche te apuni privacy ke jabi, second wala privacy. Etu piche te apuni call ke jabi, calls, etu calls ke click kurise. Etu piche te etu apuni laga etu mane etu off hoina pabo na, etu off hoi kena pabo, etu apuni etu on kuri dibi. Etu on kuri dise koile apuni ke unknown number khan para call kurise koile bi etu silent te he thakibo. Etu karne etu apuni set kuri kena rakhi lobi. Next ase, apni group te mane voice chat kuribole karne apni invite kuribole ase na. To suppose apni WhatsApp khulibi, aro apni ekta ene group ekta khulibi. Etu group khula piche te three dots ke jabi, group info ke jabi. Etu piche te yate right side te voice chat kurina ase na, tate click kurise koile tu apni na link na etu group ke jai jabo, mane post hoi jabo. Etu apni voice chat kuribole karne etu post kuri jabo. To kiman jon manu para etu apni para etu bana etu voice chat laga link ke kiman jon para click kuribo, etu tu mane apni ke apni para voice chat kuribole patha na, to tate link hoi jabo. Ena koina mane ekjon ekjon logote mane kotha kuribo paribo, chatting kuribo paribo. Apni bi etu bi kuribo paribo. Aro next te ase, mane group te kunba manu para mane message pathaise, tate apni tai logote comments kuribole mon ase, hoilebi etu group te nohoi kena apni private, mane tai ke, tai ekla logote privately na, mane chat kuribole ase, mon ase koile tu apni group khulibi, etu, sorry, etu WhatsApp khulibi, etu piche te mane ekta ene kobi, etu group khulibi, to tai para mane suppose tai para etu chat kura tate long press maribi, etu tai laga message ke, etu piche te three dots ke jabi, three dots ke jai kena etu second wala sabi, reply privately, tate click kuri kena tai laga khuli jabo, to tate apni para reply dibo pare tai logote, mane comments dibo pare. Aro apni ki kobole ase tate kobo pare. Apni etu khan bi try kuri lobi. Aro group voice call kuribole ase koile apni etu niche te calls kurina ase na, etu tate calls ke dababi. Ekbar click kura piche te upor wala etu calls, green wala na, tate aru ekbar dababi. Etu piche te upor wala last te new call link tate click kuribi. Etu click kura piche te etu link tu apni WhatsApp te mane post hoi jabo. To send link via WhatsApp tate click kuribi. Ena koina apni mane kuntu wala group ke mane pathabole ase, etu select kurina apni tate post kuri dibi. Koina apni wait kuribi. Nohole ba etu copy link bi kuribo paribo. Etu copy link ke dabaise koile etu copy hoi jabo. Etu link tu apni kote post kuribo, kuribo paribo. Aru share bi ase, direct ki ke hoile bi apni kunla post te, group te hoile bi kunba ki ke hoile bi apni share kuri di kena tate takhan pra etu link ke dabaise koile apni ke connect hoi jabo, to apni jin kotha kuribo paribo. Man mobile te, phone te kura nishina na, WhatsApp pra, through WhatsApp pra. To acha, etia next te jabo. Etu last hobo. To etia moikhan ki kuribo lage? Etia group video calls kuribole karne ki kuribo lage koile, apni etu niche te jabi, calls ke dababi. Etu piche te green wala call icon ke dababi. Etu piche te etu niche ke sabi, tate kiman naam khan ase na. Suppose apni etu manu ke bi kotha kuribo, etu manu ke bi kotha, etu apni para tak select kuribo, kiman jun logote apni kotha kuribole mon ase, mane video call kuribole mon ase, etu apni select kuri kena, etu video laga icon nishina upor te, etu video laga etu icon tu tate click kurise koile video calls takhan logote link tu jai jabo. To enaka link jai ja piche te mane takhan pra click kura, takhan pra etu link ke click kurise koile apni khan eki logote bohi kena meeting kura nishina na, eki logote bohi kena apni khan kotha kuribo paribo. Mane ekjun ekjun laga photo aru video khan bi dikhibo na. Aru next te ase etu call icon dikhi na ase. Tate tu video na dikhibo, hoile bi kotha eki logote bohi kena kotha kura nishina ama khan mane discuss kuribo paribo ekjun ekjun logote, nohole ba lecture maribo paribo koina etu bi apni khan ke etu last etu moi dikhai di ase. Aru next video te ama khan aru log kuribo. Etu nishina mane tricks khan, ideas khan moi loi kena ahibo next video te bi. Etu para tak apni khan sabi de, miss na kuri kena sabi de koina etu janai di ase. Sob manu logote dhanyabad.